Siapa yang nggak pernah batuk? Semua orang pasti pernah mengalaminya dan mungkin salah satu alasan Anda melihat video ini karena Anda atau keluarga Anda lagi batuk. Pemilihan obat yang tepat berdasarkan jenis batuk adalah kunci pemilihan obat tersebut. Maka saya akan membahas pemilihan obat batuk yang top chair, cespleng, manjur, dan top pokoknya. Saya Sahrul, apoteker pribadi Anda. Subscribe dulu, mari kita bahas. Batuk adalah respon alami tubuh kita terhadap benda asing atau iritasi yang tiba-tiba masuk ke dalam jaringan pernafasan kita. Di dalam jaringan pernafasan kita, yaitu paru-paru, itu terdapat banyak reseptor, di mana reseptor-reseptor ini sensitif terhadap benda asing yang masuk seperti debu, iritan yang lainnya, polen, lalu virus dan juga bakteri. Jadi ketika tiba-tiba ada bakteri yang masuk, reseptor ini akan mengirimkan sinyal ke otak sehingga otak akan menginstruksikan ke tubuh kita untuk melakukan refleks, yaitu refleks yang namanya batuk. Dan dengan satu tujuan, yaitu untuk membersihkan jaringan pernafasan kita. Jadi batuk itu sebetulnya tidak perlu dilawan karena dia adalah bentuk pertahanan tubuh kita terhadap benda asing yang tiba-tiba masuk ke jaringan pernafasan kita. Sebelum menggunakan obat, teman-teman bisa menggunakan alternatif pengobatan seperti minum air putih yang banyak, minum air hangat, ataupun benda-benda yang di sekeliling kita atau di dapur kita seperti jeruk nipis dan madu itu terbukti efektif untuk mengatasi batuk. Tetapi ketika batuk tidak kunjung sembuh, maka pilihan obat adalah jalan yang tepat. Jadi ketika kita mau memilih obat mana yang tepat, maka kita harus bisa membedakan yang mana batuk kering dan juga batuk berdahak. Karena pemilihan obatnya itu beda. Batuk berdahak adalah batuk yang ada dahaknya, ada lendirnya, atau biasa kita sebut mukus. Kalau orang Jawa bilang itu riak, kayak gitu. Dahak, lendir, ataupun riak itu sebetulnya juga respon tubuh kita, respon pertahanan diri tubuh kita. Ketika benda asing masuk, terutama bakteri dan virus, maka tubuh akan mengeluarkan sekresi mukus atau lendir tersebut. Sehingga apa? Bakteri tersebut akan terperangkap ataupun virus akan terperangkap sehingga nantinya akan mudah dikeluarkan lewat refleks batuk tersebut. Maka dari itu biasanya dahak menjadi patokan kita apakah orang ini mengalami infeksi bakteri atau tidak. Ketika dahaknya mungkin berwarna kuning sampai kehijauan, maka itu mengindikasikan adanya bakteri yang ada di dalam saluran pernafasan kita. Tetapi perlu dicek lagi. Ketika itu terjadi, maka segera konsultasikan ke dokter. Ketika teman-teman mengalami yang namanya batuk kering, maka pemilihan obat yang bisa dibeli di apotik yaitu obat yang memiliki kandungan seperti dextromethorphan, noscapin, atau kalau teman-teman pergi ke dokter dan batuknya memang parah, maka biasanya akan diberikan kodein. Jadi ketiga obat itu termasuk obat antitusif, yaitu obat untuk batuk yang tidak berdahak atau batuk kering. Seperti halnya dua produk yang saya bawa ini, di sini ada kandungannya yaitu dextromethorphan. Maka dari itu ketika obat ini dikasihkan kepada kita, maka harapannya batuk kering itu akan teratasi. Obat ini mengatasi dengan cara yang seperti apa? Obat ini mengatasi batuk kita dengan cara dia menekan sensitivitas dari reseptor di dalam saluran pernafasan kita sehingga meringankan refleks dari batuk. Istilah mudahnya adalah obat ini akan bilang ke otak kita buat udahlah jangan batuk lagi. Kayak gitu. Kita lanjut ke batuk berdahak. Pilihan terapinya apa sih kalau batuk berdahak? Kalau batuk berdahak itu dibedakan menjadi dua lagi, yaitu mukolitik dan ekspektoran. Obat mukolitik ini bekerja dengan cara dia melarutkan atau mengencerkan dahak kita. Salah satu penyebab batuk berdahak itu tak kunjung usai karena dahaknya itu sulit keluar, kental kayak gitu. Sehingga otak kita merefleks untuk batuk terus agar mukusnya itu cepat keluar kayak gitu. Nah, obat-obat ini seperti bromhexin
ambroxol, asetilsistein, dan erdostein ini bekerja dengan cara melarutkan dahak tersebut agar encer, sehingga kalau encer akan mudah terkeluarkan lewat refleks batuk. Kayak gitu. Yang selanjutnya adalah golongan obat batuk bertipe ekspektoran. Obat batuk ini bekerja dengan cara meningkatkan sekresi dari mukus di saluran pernafasan kita sehingga menstimulasi agar cepat untuk dikeluarkan. Nah, tipe obat batuk yang seperti ini biasanya malah menstimulasi untuk tambah batuk. Maka jangan kaget ketika meminum obat ekspektoran ataupun juga obat-obat yang mukolitik, tiba-tiba kita merasa tambah batuk. Kok tambah batuk? Nah, itu merupakan bentuk respon tubuh yang bagus agar dahaknya itu tadi, dahak yang encer karena ekspektoran dan juga dahak yang terstimulasi karena obat mukolitik agar cepat untuk keluar, yaitu lewat refleks dari batuk tersebut. Contoh obat batuk ekspektoran yang bisa kamu beli di apotek itu contohnya adalah yang pertama amonium kloret yang biasanya ada di obat batuk hitam atau OBH. Juga ada di OBP, obat batuk putih. Dan juga ada guaifenesin yang saya pegang ini, dan juga ada yang namanya gigi, obat gigi seperti di gambar di samping ini. Jadi intinya teman-teman, kalau teman-teman lagi mengalami batuk kering, maka pilihan terapi obatnya adalah segala jenis obat yang mengandung dextromethorphan ataupun noscapin. Kedua obat tersebut dapat mengatasi batuk kering kamu. Atau mungkin kamu lagi ke dokter dan dikasih kodein karena batuk kering yang tak kunjung sembuh, maka itu juga menjadi salah satu pilihan terapinya. Tetapi harus pakai resep dokter kalau kita pengen obat yang kodein tersebut, karena obat kodein ini merupakan obat narkotika. Takutnya kalau kita minum terus maka nanti akan ketergantungan kayak gitu. Jadi harus dengan resep dokter kalau khusus obat yang kodein. Yang selanjutnya, ketika teman-teman merasakan batuk yang berdahak, maka pilihannya yaitu tadi adalah obat batuk yang bertipe mukolitik ataupun ekspektoran. Keduanya sama-sama efektif kok dalam mengatasi batuk berdahak. Semuanya efektif asalkan apa? Asalkan minumnya rutin dan sabar kayak gitu ya. Selama instruksinya benar dan kita rutin, maka batuk tersebut akan ditekan dan sembuh dan hilang. Oke teman-teman, udah pernah tahu nggak sih? Mungkin nggak asing ya dengan satu obat ini, yaitu asam mefenamat. Pasti sering nih dengar. Kalau teman-teman belum tahu informasi obat lengkapnya, teman-teman bisa klik di samping ini, informasi tentang obat asam mefenamat. Itu aja dari Sahrul, semoga batukmu teratasi. Saya Sahrul, apoteker dari Tentang Obat. Bye.